kostüümi on Starta antud , Starta antud . saanud ja sõidud . ma siin olen valmis , ma vaikselt ei saa . nii et tõesti , Jeesus Kristus isiklikult , ole tubli . siis rändkallist kohta antakse , eelmine aasta võttis mehe natuke põlves nõrgaks . mitte et karikas ja ainuüksi nii raske on , aga see , mis . Tular on selle siis välja pannud ja kui kuulsite telereklaamis , eelnevalt reklaamides siin seda natuke teistsugust teleka nime , siis Polar juba ütles , et no ma vaatasin , et see pilt on hulga vingem ja telekas näeb ka parem välja , et Sõmerpalus on alati nii vinge rahvas , et siia peab kõige vingema teleka panema . ja täiesti õige tegu , sellepärast et selle tasuks on suur telekas , kui nüüd sul on piletid hulgi kohe . palju õnne ! 00 49 80 . kust kandist ? Soomest . Soomest ? ja ega Soomes ju nii suuri telekad ei ole lubatud , tuleb siia Eesti sugulastele jätta . küll ma võtan selle kaasa . selge , palju õnne teleka ja võidu puhul ja kuidas motokross meeldis ? hästi meeldis . vägev . esimest korda . või 20 aastat pole vähemasti käinud ja nüüd esimest korda . mitte midagi pole muutunud , täpselt samasugused mootikad sõitsid täna ka 20 aastat tagasi . natuke uuemad , aga vanad olid ka ju , palju õnne . Läti on läinud kütus , Soome läheb telekas . homme Õhtuleht kirjutab , et eestlasi käidi röövimas . seda saab panna seisma , saab panna käima , sellega saab niita muru , kuid sinna juurde käib ka üsna oluline lisavarustus . sinna juurde käib , no alustame kõige olulisemast , õhtusel ajal üks alusõlut . ma usun , et enamus teist oleks juba sellega nõus , kui selle endale saaks . õlle kõrvale käib ka kindlasti õli . see tuleb masinas üsna mõistlikule ära vahetada ja selle on välja pannud adinal . õlu loomulikult sakult . ja Trofister on välja pannud siis 20 liitrit kütust , et selle masinaga oleks siis vähemalt esimesed niitmised vähekene muretum töö . ja kogu selle paketi saab endale